in hodimo po lesu, gor v vrhah je pa že sonce. Kaj je pa tam kar ura piše? 2 uri. Do Koč, ja? Ja, to pa 2 uri. To je zelo. Ja. Jaz bi šel v Talažjo. 15 minut gore dole, ha? Ker pa že vidimo Kočo in sonček, prihajamo, počasi prihajamo do Zoisove Koče. V zadju pa čisto sončen naš cilj. Imelo malo traca, ko je trdo. Pa razgled na drugo stran. Lepa bajta. Malo malce suhi krhlji. Pa naš cilj v soncu. Jaz sem se fej zapihal, da štegar. Lepo je, brez veterja. Simon pa Emil sta že visoko naprej grta. Tako ponavadi, jaz sem bolj polžek. Razgled z vrha. Bomo pomalicali, je pa kar dolga. Da se pa spravljajo. Imamo malo družbe. Have a good ski. Also for you. Nice to meet you. Nice to meet you. Be careful, huh? Be careful, huh? Be careful. Yeah. Be careful. Kako je?
свободно. O, nogę! Veš, kaj sem se bal, da bi kakega kamen trofil, ko je pod snegu noter. Si mi je tudi že peče, ima noge, se mi zdi, da. Is it okay? This is okay, huh? Yeah. This is where we go up. Oh, it's nice. Ja. Ne, unbelievable. Too much. Yeah, like summer. Pardon. Deci merg malo počet. Malo počet.
Kakvi lokalci ima že kaj nagledano, no. O, kako južno je. Aha, bo šlo, bo. Ah.